Tini sa 19 May bosi 2022ma Birsibar sal wo Youth Tripura Federation rao tuithemo bai khe ye thui mangna rimo jo lalaiphi mai ou. Bo thui riphaimo zaga khe Kanchanpur sub division ni hospital sei, bo khe North Tripura, Tripura, India wo sei. Boro wo tuithe ye bono zai khe nai khe Uday Kumar Reang, Youth Tripura Federation ni Vice President, bung tuithemo bai khe bo program no kaham khe lalaiphi mai ou. Boro wo joma wo brouh phainai khe khrouh 50 rao thaoh ya, are hing pho bangmo sing brouh khe thui, sori gothe ya bai ada thui chunai, thui hasinai, abo dei khe doctor chikmo wo rimai ya khe ong ye, joma wo khrouh 14 le rimai ha. Yar mo betha khakchangma suh khe ma tongphi ou, hing khe bo thui rinai rao khe chini Bru juaing rao sroh sei. Bodei khe ye brao rimo ni ortho khe je hospital wo thui painai nang ye tongnai, kmam ye tongnai chini jati gbangma tongpai ou. Abo rao ni panda wo tini yo brao ni mthui no mangna wo khe ye je nangnai ni panda wo rilai mi hing ye brao sa ou. Are ong ba ye khakchangma suh khe ma tongphi ou. Bodeima samung kaham chung joto stungla le nai se khe tini yo juaing dei khe ye bodeima khe yapri se maimo, mkha khakchang sungha khe ma tongphi ou. Abo dei khe Naisingpara ni ching ye pho keha kenoi thanng ye nangkhruh phi ou, brao le tini party ni hing ye nangkhruh nung ya. Tini Bru juaing ongmo dei chini Bru juaing rao se thui ri tong sing khe ang pho ri si nai nang le hingmo ma khaphang no tui ye tini yo Naisingpara ni ching pho juaing rinai tong ou. Hing khe Asapara, Bru displaced camp ching pho thui ri singnaima tongphi ou. Brao samo, taiphuh samo brao le tini party abo dei khe Tipra Motha ong ba ye rimkau long ya. Chini Bru ni baoh panda wo, je nangnai ni panda wo him brao khe khaphang khula sa khe ye rimkau se. Are ong ba ye ang joto chini juaing gbangma rao no samchu ou, chung mthui rimo le betha khe samung nangsouhmo bai ri ya nai nangmo sei, hing khe jati yo pho chuhlaimo samung so se hing ye chung tini yo silamai sing khe mnai. Being jati no sa ya pho pai ya, tini skam maiyong rao le thui rimo wo batailai ou. Tini mondoli dei yo phungthou, juaing dei yo phungthou, tre tre jejama dol wo phungthou, mthui rimo no brao le sakthaih ye ri ou, abo dei no je mthui nang ye, painai nang ye tongnai rao pho mungha khokchimo kroi khe ye mthui mai ou. Are ong ba ye chini Bru juaing rao tini yo chung pho bodeima lama wo pho chung pho haba kanai nang ou. Tini yo kri ya nai kroi, mthui rimo le tini sori nosto ong thanngmai ya. Nini sori kathao ong ya khe, nini phaing kroi ong sing khe, doctor se nini mthui le la ya. Are ong ba ye nung kri ye tongnai kroi. Bono Tipra Motha ni juaing rao kaham khe ye chung no joto no naithaima khe ye phnuhphi bo ye, khakchang ye ma tongphi ou. Abo dei khe ye boro tuithenai Uday Kumar Reang, bung bai bini dol rao tini yo rangkhau poicha khau khaunoi no khui ye bodeima jo khuikhlaimo betha khakchang ye ma tong ou. Tini yo sorkari ni ching ye rang mai mi abo ya, party ni ching ye rang mai bo ye bodei khe khe tongmai mi abo ya. Tini yo brao ni personal ni rang bai khe ye jati hamanai bai jati no tuisanai yo le chung se skang yapri se nang ou mo dei yo khe ye tini yo Kanchanpur hospital wo bodeima thui rimo, thui mangna rimo jora lalai mi sei. Are ong ba ye khakchangma suh khe ma tongphi ou. Tre buskang wo pho bodeima samung kaham no chung snunglai na, tuisalai na, ruhphrehlai na hing ye pho no palma saingphi ou. Youth Tripura Federation juaing dol rao bai je bo program no tuithenai rao no khakchangma kauma sa ou. Nini mung khe? Abo video no. Aini mung khe Uday Kumar Reang, khe YTF CEC ni Vice President. Acha. Khe tini yo ro wo blood donation khe phainai rao le joma total wo khumsuh ka phi? Total wo chung 24 katma chini list wo tong ou. Abo ni bsing yo high pressure ada tong ou, ada low pressure tong mi, total wo chung 14 se rimai ou. Hing khe ro rinai ni bsing yo chini Jampui Regional YTF rao pho no tong ou, chini bo aini pal Bosoram song pho tong ou, Solomon song pho tong ou, hing khe brang te team tong ou. Abo ni bsing yo chini brekhe ha malai sro ye chung tini yo chung thui ri ha. Abo thui ri ye keha brouh khaukchi tongmo no thui mai khe chung, mansa le bung drao maimo, bung draomo. Aro panda wo bo thui rimo chung tre buskang pho chung step lanai, bodei khe khaukchi tongmo khe chung YTF Kanchanpur le ever ready hing ye chung skang chini sasa phaimo ba. Chini samung le tini ya khinchi rai samung ya, chini samung kaham le proof pho tong ou, joto brouh si tong ou, laithanai bosong chini yo chung bibhinno samung nangmo rao no, problem rao no chung solve khemo chung pah brouh pho si tongmo. Abo dei khe tini blood pho chung 14 rao ni, 14 jona chung ri ye, mai sanai khaukchi tongnai rao no panda wo chung ri ha. Buskang phainai wo chung uchih YTF rao step tola ma khe chini bajama drugs rao bai khe chung bul tongmo no chung bekhe brao no active tuinai field wo tuinaima panda wo chung aro football rao, jersey rao, khe chung tournament rao chung jate rokom khe nai. Aro panda wo bo kauthai thai sa no ang sa.